Plig, ua neeb kho thiab hu plig rau lus lam na. Peb mus ua xais thiab seb, ua ib thawj sab ntawm no. Thaij video nej na. Thaij video no nej thiaj tau saib nej na. Tus no tus khwv thiab. No video xwb na. Tau zaub rau mov ntawm no ces khij tes tas ces mam li tuaj rau zaub mov no mus noj. Ntau kawg thiab na. Thaum ntau yam heev li. No me nyuam yaus ua si os. Cov no mas ua si thiab, noj mov tas ces los pw no xwb tiag. Noj tas pw, noj tas pw xwb los nej na. Danny, kho brother lub ris thiab lub tsho nyob npom me lub tsheb, please. Again, you too. Hnub no huab cua zoo nkauj kawg. Hmoob ua noj ces laj koj tais diav pov puag lug no mas thiaj yog niam tsev Hmoob lawm. Tseem niam tsev Hmoob ho peb na. Cov laj koj tais diav loj lub me lub loj muaj tag no. Hnub no sov sov ua si. Muab pov nrog cov niag hauv no, kuv tab lawv tuaj muab ho pov ib pawg hauv no. No garage ua mov, zaub ua mov pawg lug no ib pliag mas tuaj.